Тохсунньу маҥнайгы күнүгэр 1953 сыллаахха Дьокуускай куоракка Байтунов Тохман Афанасьевич төрөөбүтэ. Эдэр ыаллар бу күҥҥэ махтанан тохсунньу диэнтэн Тох, маҥнайгы диэнтэн Ман диэни холбоон Тохман диэн ааттаабыттара. Бииргэ төрөөбүттэр сэттиэлэр. Тухман Советскай Армия кэккэтигэр сулууспалаабыта. Ол кэннэ Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол сылларга тапталын Наташатын көрсөн ыал буолбута. Машенька диэн кырачаан кыыстаммыттара. Ол эрэн дьылҕа хаан ыйааҕа тыйыс буолан биэрбитэ, Наташата ыараханнык ыалдьан, күн сириттэн суох буолбута. Төһө да ыараханын иһин Тухман айар-тутар, үүнэр-сайдар суолу тутуспута. Манна көмө-тирэх буолбут дьонунан ийэтин Мария Варламовнаны, сурдьуларын Анатолий, Дьулустаан, Ньургустаан Бойтуновтары истиҥник ахтара. Улахан эдьиийэ Мария Афанасьевна Будищева Тухман хаарыскаларын, кыра эрдэҕинэ уруһуйдаабыт үлэлэрин харыстаан уура сылдьар. 1987 сыллаахха Ленинград куоракка Репин аатынан институту ситиһиилээхтик бүтэрбитэ, саҥаттан олоҕун тэриммитэ, кэргэнэ Прасковья Леонидовна нуучча тылын учуутала, Күннэй уонна Эллэй диэн уоллаах кыыс оҕоломмуттара. Тохман Бойтунов айымньылаах үлэтэ саҕаламмыта. Хас биирдии улуус бэйэтин уратытын, олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр символлаах. Үөһээ Бүлүү улууһун гиэрбэтэ кулун тутар иккис күнүгэр 2005 сыллаахха бигэргэммитэ. Бу гиэрбэ автора Тухман Бойтунов буолар. Онон кэнтиктэр киэн туттабыт. Сылгы Тухман Афанасьевич суруналыыс Полина Перуашева «Салгын кут» диэн биэриитигэр кэпсээн хаалларбыт санаатын истиҥ, сэргээҥ. Устуоруйаттан барыта саҕаламмыта диэн курдук. Кыра сылдьан Хоро диэн бөһүөлэккэ улаатарбытыгар ийэбитигэр киэһэ биир остуоруйаны аахтарбакка кыайан утуйбат этибит. Кэтэһэрбит ханна эрэ хойутаатаҕына даҕаны ол кинигэбитин ааҕыллыахтаах остуоруйа страницатын арыйан бараммыт ону кэтэһэ сатаан хороҕор утуйан хаалбыт буолааччыбыт. Онтон арыый улаата түһэн баран бөһүөлэккэ хоро иһигэр Киреева Анисия диэн эмээххин баара сэһэнньит остуоруйаһыт кырдьаҕас эмээххин ол бөһүөлэк оҕолоро ким баҕалаах ким кыахтаах бары тиийэн ол биир дьиэ иһигэр кыбылларбыт уонна хас киэһэ аайы уонна хастан эбитэ буолла урут уоппут 12-гэ барар этэ тыраахтар эргитэн үлэлэтэр дизель уот буоллаҕа дии ол уот барарын барытын оросчуоттаан баччаҕа диэбитигэр баар буолуохтаахпыт уот барыар диэри диэн барытын оросчуоттаабыт ол эмээххин ханнык эрэ чааска тиийэбит ол бары кыбыллан киирэн олорон эмээххин остуоруйатын сэһэннэрин үһүйээннэрин бары истэр этибит оннук дьикти дьиэ баар этэ ол өссө биир дьиктитэ диэн туох этэ ол ким эрдэ кэлбит эмээххини үлэлии сылдьарын көрөөччүбүт киирэн кэлэр даҕаны хаҥас өттүбүтүгэр верстак турар буолааччы уһанар остуол уонна эмээххин хороҕор хаптаһын устугусту турар буолуо онтон уҥа диэки буолла муннукка массыына тыыр онно оҕонньору иистэн олорор буолааччы ханнары оҕо төрөөтөҕүнэ дуу оҕо таҥаһын киниэхэ акаастыыллар кыра оҕо таҥаһын уонна араас.